Aviones libres de niños, nueva condición genera debate. Viajar en avión a veces puede ser todo un tema para los padres que llevan a sus bebés con ellos, así como para los pasajeros. Sin embargo, esto puede cambiar con los vuelos que buscan tener áreas designadas. Una aerolínea de Turquía anunció que comenzará a vender vuelos que tienen una reserva especial solo para adultos, sin que haya acceso para niños. Esta noticia abre un debate ya que hay quienes defienden su manera de viajar sin interrupciones, así como quienes aseguran que esto violenta a los bebés, así como incomodan a los padres. Esta nueva mecánica hacia algunos viajeros ha orillado a que los padres tengan que buscar opciones para que sus hijos no causen conflictos en los demás pasajeros y todos puedan volar sin contratiempos.